billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna sholihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunziru alladzina qalu ittakhadallahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan tahruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba fal'allaka baqi'un nafsaka ala asarihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma'alaiha sa'idan juruza am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba id awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada fadarabna ala adanihim fil kahfi sinina azada thumma ba'asnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada nahnu naqussu alaika naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda farabatna ala qulubihim id qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idzan syatata haula'i qaumun takhadhu min dunihi aliha lawala ya'tuna 'alaihim bisultanin bayyin faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allaha wa ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa wa tara syamsa idza dal'at tazawaru an kahfihim datal yamin wa idza gharabat taqriduhum datal shimali wa hum fi fajwatin min dzalika min ayatillah may yahdillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajid lahu waliyyan mursyida wa tahsabuhum ayqadhan wa hum rukudu wa nuqallibuhum datal yamini wa datal shimali wa qalbuhum basitun dhira'ayhi bil wasid lawit tala'ta 'alaihim lawallaita minhu firaran walamulita minhum ru'ba wa kadzalika ba'asnahum liyatasa'alu bainahum qala qailum minhum kam labistum qalu labisna yawman aw ba'da yawm qalu rabbukum a'lamu bima labistum fab'atsu ahadakum biwariqikum hadhihi ilal madinati falyanzur ayyuha azka du'aman falyatikum birizqin minhu wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada innahum iyadharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abada. Sadaqallahul azim.